Ah, bapasan dulu, kalau ndak pasan ndak basobok doh. Ah, oi. Hai. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Perjalanan mantap. Ah, lanjut, lanjut. Siap. Ah, abang kito, abang kito dari Palembang sana sampai juga. Penasaran nan gariang, gariang. Nan ma nan gariang? Duo yang harus sanak perhatikan. Pertamo, katiko mandaki tu, masinyo harus kuek. Katiko turun, remnyo harus aman. Nah, jadi kalau lai waspada sanak, alhamdulillah selamat, lancar dalam perjalanan. Oke, sanak. Nah, belum siap loh. Nah, ini penangkalnya di sana. Wah, nah, ko sanak barasok-rasok sanak. Alah masak kapalo lauaknyo mah. Ah, onde. Ah, dek rem ilang sanak, dibayia makan dulu, buliah batamu rem tu baliak. Selamat datang di Jalan Baru Bayang Alfa sanak. Mananjak pagi ni, hari Minggu, tanggal 26 Juli 2026 sanak. Alhamdulillah, cuaca sangat cerah sekali. Banyak muatan di sana. Semangat, semangat. Aku jo luar biasa ko. Semangat. Di sana mango. Mango. Tiba. Telur ngebor. Di sana, jadi. Wah, bali goreng tu sanak. Ini lagi goreng dulu nih, yang pakai karak. Pisang. Nah, ko dilanjut lai sanak. Dilanjut ka danau lai. Dah. Lanjut, lanjut, lanjut. Ah, ko rombongan Koto Baru. Lanjut. Ah, alah masak yo sanak. Alah masak kapalo lauaknyo mah. Ah, onde paten ko. Ah, sip. Nah, wah, kapalo lauak paten sanak, onde barasok-rasok yo. Wah, nah, ko sanak barasok-rasok sanak. Ah, mantap. Nah, oke. Onde, mantap. Ini luar biasa nih sanak, satu motor berlima. Ah, pesta durian kakak kita sanak. Ah. Durian. Kami dari Kampar ya. Oh, dari Kampar. Bagaimana tadi perjalanan, Bang? Waduh, menyenangkan. Menegangkan. Menegangkan ya. Jantung. Ah, makanya tadi karena udah olahraga jantung sanak, didinginkan pakai durian. Ah, Abang ini kan lagi, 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 Kak, lagi. Iya kan, ini sanak. Ini biar, oh, siap. Belum siap loh. Ah, ini penangkalnya di sana. Nah, siap. Udah belum, udah siap minum? Belum, belum siap. Tak bisa makan durian nggak minum. Nah, boleh nambah lagi, nambah. Semua loh, Dek, jangan baju loh, Dek. Yuk, yuk. Kawan kito sanak, Mas Ron. Ah, tinggal diambuih ya, kalau aja ragu lah. Tinggal minta pengajian ke Pak Haji. Ini balapak ya tadi, Bang. Hah? Nah. Oh, tu. Ah, ko caritonyo sanak, remnyo blong. Tadi sanak, ko motornyo baru-baru sanak, ADV 160. Nah, ko blong. Terpaksa naik L300. Tapi untuk bagi dunsanak yang melintas di sini, harap hati-hati. Kalau seandainya terjadi rem blong, itu sebaiknya istirahat aja, dinginkan agak setengah jam. Insya Allah pasti pengeremannya normal kembali sanak. Ah, dek rem ilang sanak, ah, dibayia makan dulu, buliah batamu rem tu baliak. Dah tu dah, dicari rem tu baliak. Ah, dicari jo baluik ko dah, insya Allah batamu baliak mah. Utang saya dak, dodonyo. Ah, dilanjutkan perjalanan sanak. Siap. Ah, ko peserta lamo kito mah sanak. Ah, lah lamo udah dak muncul-muncul lo, bah. Ah, iyo, lah lamo sanak. Alhamdulillah, hari kini kito sampai di puncak Binuang di Kadai Bambu Juna. Ah, kito be minum kopi susu sanak. Kopi onde, yo lamo mano mah sanak. Ah, jadi tadi keadaan pas nanjak sanak. Ah, kalau untuk hari kini sanak, alhamdulillah, perjalanan dari Bayang, dari Pasar Baru Bayang ni sampai ka Puncak Binuang, jalannyo kariang. Ah, lai ndak basah kan, karano hari kini paneh. Jadi aman untuk nanjak kini sanak. Jadi kalau sanak ingin ka jalan tembus Bayang Alam Panjang, duo yang harus sanak perhatikan. Pertamo, katiko mandaki tu, masinyo harus kuek. Katiko turun, remnyo harus aman. Nah, jadi kalau lai waspada sanak, alhamdulillah selamat, lancar dalam perjalanan. Oke, sanak. Terima kasih dah. Ah, Pak Ji. Ya, Pak Ji, Pak, ada tip untuk ini, Pak Ji. Ya, hati-hati aja. Ya, ya. Jadi, kecelakaan itu gampang terjadi kalau waspada, tidak waspada, ya. Artinya ceroboh dalam mengendarai itu, sanak. Jadi, hati-hati tetap utama. Oke, siap. Ah, makasih, Pak Ji. Yo. Ah, hati-hati dah. Ah, hati-hati, ya, kambiang naik kami, eh. Ah, hati-hati. Yo, dah. Hati-hati dah. Ah, tambuah, Ca, tambuah. Ah, abang kito, abang kito dari Palembang sanak, sampai juga. Penasaran nan gariang, gariang. Nan ma nan gariang? Ah. Apa nak? Ah, kapalo lauak. Alhamdulillah, sampai apak kito di sanak. Ah, Kadai Bambu Juna. Dari Sawahlunto, Pak, yo. Ah, Talawi Sawahlunto. Makan jo kapalo lauak sanak. Ah, ikan gabu lah sanak aku. Ah. Ah, onde. Ah, tah. Semangat ni. Oh, dari Tapan ni. Ah. Oh, Bayang Utara. Ah. Kau udah dari Tapan dia kau, ndak? Dari ujung Tapan. Oh, ujung Tapan. Oh, jauh mah. Yo, jauh ah. Oh, deh. Eh, makan lamak sanak. Pai makan kapalo lauak. Eh. Kapalo lauaknyo sanak. Aku lah bastempel sanak. Ah, iyo. Ah, bapasan dulu. Kalau ndak pasan, ndak basobok doh. Ah, oi. Lamak bana. Udah kito dari ujung pasisia bana mah sanak. Ah, kuah. Ah, kelak keban, ah. Ah, laris manis. Alhamdulillah. Laris manis sanak. Ah, kuah lah nak habis dia. Hati-hati sanak, hati-hati. sampai Ranah Jeep Club sanak di puncak Kayu Duo. Nah, lagi rehat sejenak sanak. Kadai Sutan Mudo. Ah, sampai sanak, rombongan tu. Ah, ko rombongan sopir duo yo sanak. Ko rombongan sopir duo mah. Wah. Hadir, hadir. Ah, siap. Halo, akhirnya Desi sampai sanak. Iya. Ah, ko rombongan sopir duo mah sanak. Sopir satu mah. Ah, kah. Hai. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Perjalanan mantap. Ah. Lanjut, lanjut. Siap. Ah, hati-hati sanak, hati-hati. Mantap, lanjut, Bang. Oh. Oh. Ayo. Ayo, pasti bisa. Lanjut, lanjut. Oke, Mas, hati-hati. Ini dari Palembang sanak ni.